Herbert w kanonie. Kanon Herberta. W roku Zbigniewa Herberta, ogłoszonym w 20. rocznicę śmierci pisarza, przedstawiamy wszystkie wiersze poety z jego 9 tomów, od Struny światła po utwory z wydanego w 1998 roku tomu Epilog burzy. Wiersz z tomu Studium przedmiotu przeczyta Zbigniew Herbert. To nagranie z 98 roku z płyty wydanej przez Radio Kraków. Mona Liza. Przez 7 gór granicznych, kolczaste druty rzek i rozstrzelane lasy i powieszone mosty szedłem. Przez wodospady schodów, wiry morskich skrzydeł i barokowe niebo całe w bąblach aniołów do ciebie, Jeruzalem w ramach. Stoję w gęstej pokrzywie wycieczki na brzegu purpurowego sznura i oczu. No i jestem. Widzisz, jestem. Nie miałem nadziei, ale jestem. Pracowicie uśmiechnięta, smolista, niema i wypukła, jakby z soczewek zbudowana na tle wklęsłego krajobrazu, między czarnymi jej plecami, które są jakby księżyc w chmurze, a pierwszym drzewem okolicy jest wielka próżnia piany światła. No i jestem. Czasem było, czasem wydawało się. Nie warto wspominać. Tyka jej regularny uśmiech, głowa wahadło nieruchome, oczy jej marzą nieskończoność. Ale w spojrzeniach śpią ślimaki. No i jestem. Mieli przyjść wszyscy. Jestem sam. Kiedy już nie mógł głową ruszać, powiedział: jak to się skończy, pojadę do Paryża. Między drugim a trzecim palcem prawej ręki przerwa. Wkładam w tę bruzdę puste łuski losów. No i jestem. To ja jestem. Wparty w posadzkę żywymi piętami. Tłusta i niezbyt ładna Włoszka na suche skały włosy rozpuszcza, od mięsa życia odrąbana, porwana z domu i historii, u przeraźliwych uszach z włosku, szarfą żywicy uduszona. Jej puste ciała woluminy są osadzone na diamentach. Między czarnymi jej plecami a pierwszym drzewem mego życia miecz leży, wytopiona przepaść.